Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа Алгаҭа аҳаблан асовет аамҭазгьы ауҭраҭых ааӡара атрадициа бзиақәа аман. Гектарла абраҟа иаадрыхуан анаша, апомидор, акарпыжә, ашьынка. Абарҭ атрадициақәа рыциҵоит абраҟа инхо Сасрыҟәа Саманба. Ақыҭанхамҩа знапы алаку ирдыруеит аа-гектарк иахьрыҵаркуа акарпыжәи ашьынкеи раарыхра шаҟа џьабаа аҭаху. Абасҟак адгьыл рыҵакуп абра абарҭ акультурақәа. Абри адгьыл, абри егьырҭ анхаҩцәа рҿы ишыҟоу еиԥш, иаҟәыҵит алаҵара. Рыдгьылқәа нас иныланы иҟоуп. Ҳара ҳәан абра адгьыл бзианы иаҳгәаԥхеит, январь азы абра ҳазааит. Ҳааин, ауха аҵаан, ҽынла амра ԥхон, иара аҽҳанаҭеит, иаҳҭахыз шаҳҭахыз ихҟьаны, иԥашәӡа, ицәыӷәӷәаны, аҵлақәагьы гылан, абанс изыжәбо еиԥш, абас изыжәбо еиԥш, аҵла ажәырҭа, маахыр иҟоу зегьы ыҟан ара. Нас мызкы аҟара ҳаԥсы ҳнаршьеит, асы нлеи, ақәабаа асабақәа млеиуази. Ҳалагеит февраль анҵәамҭазы, март азы аџьмауац ааганы ақәԥсара, иара ихаҭаху ацәаҳәа алданы. Аха ҳацкьын ари бнакны иҟамзи, ҳацкьын ҳаԥхьа игыланы идәықәло иалагеит. Уи азы лассы аамҭа ҳамлаӡӡыкәан, маи анҵәамҭанӡа алаҵара ҳанамҭаӡеит, аха ҳаргьы ҳааҟәымҵӡакәан итыху, ицәыӷәӷәо, еилырхуа ҳацкьын аԥсеивга хаҳамҭаӡеит. Ҳазқәгәыӷуа еиҳаракы иҳамоу абжакы иаҳҭихьеит, егьҭаҳгалахьеит, аха иҵегь ихьшәангьы иҳамоуп. Агәыӷра ҳамоуп, ҳааԥсарагьы иахҭнаҳҵазгьы иҭаҳго џьара хашәылак ҳзынхозеи, избан акәзар, ҩаԥхьаҟа ҩышықәса хашәыла зынӡа иҳазнамыжьӡеит. Иҳәатәуп Сасрыҟәа анаукатә шьаҭала иус дшазнеиуа, убас иара иԥшаауеит ари адгьыл ианаало ажәла. Иара иажәақәа рыла иуҳәозар, иҟоуп хаҭала еихеиҳауа. Иахьа былагь дгьылс иааҳамаз зегьы ажәлақәа хкы-хкыла иласҵеит, дус ианаало збоит ҳәа. Уажәы ҳара ҳҿы иахьҩежьу адгьыл нышәаԥшьра, ӡырчрашәа иахьыҟоу, ашьапы аӡы иумыршьыр, ашьынка жәлақәа ҳамоуп, иагьа адгьыл ҽаасҭазаргьы, иҽеимзаргьы, иҩозаргьы иара ахәы арӡӡом. Иааидкыланы абраҟа Сасрыҟәа иааирыхуеит 13 хкы акарпыжәи хыжәлак ашьынкеи. Имоуп, шамахамзар, Аԥсны иуԥымло, згәы ҩежьу, аха даара ихаау акарпыжә. Ари аҩежьықәхеит. Абри зегь раҵкыс қьаадла, нас ашәҟәаҿы ихацу 15% рҿынӡа шьақар амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри иреиҵым, иреиҳам ҳәа иԥхьаӡазароуп. Иреиҳау абри уҳәозар, абри ауп. Ари 20 кьыла рҿынӡа иҟоуп. Аԥсуа, абри нитрат рҳәоит, ахимикат рҳәоит, егьырҭ убри аганахьала хәыҷык абри гәамбеи гәыбзиареи еиԥырхагоу акрамоума, аиаша ҳәа? Ҳара абра ижәбо ари адгьыл ҿыцын, џьмауац уаҳа егьаҳамҭаӡеит. Ианаҳхәо ажәлақәа рызегьы хкы-хкыла абанҭ еидкыланы, есымша ҩымзи ҩымзи бжаки хымзи рҿынӡа иаҳҭиуа ҳауратәи, иагьаҳхәоит ажәла, алаҵарагьы уҽақәуршәароуп убас. Сасрыҟәа ишҳаиҳәаз ала, абраҟа иҭигахьеит 30 тонна акарпыжәи 10 тонна акашьынкеи. Дақәгәыӷуеит абри еиҵамкәа октиабрынӡа аҭагалара шилшо. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп, акарпыжә аарыхраҿ зынӡа ихы ишеимырхәо, аӡи ашьхымзи иааидкыланы аԥсабара ԥхасҭа азцо агербицидқәеи апестицидқәеи. Еиҳарак иара ихы иаирхәо аџьма уац ауп. Убри инамадангьы аҳәара ҟаиҵеит Гәдоуҭа ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәа рахь, хәыда-ԥсада ари аҟны иааины ашьынкеи акарпыжәи иргыларц. Ахәыҷбаҳчақәа Гәдоуҭа иҟоу рызегьы, хәба роума, фба роума иҟоу, есымша амашьына ҳзаарышьҭыр, дара рызхаша, ҳара акарпыжәи ашьынкеи сентиабр анҵәаанӡа ираҳҭаратә ҳаҟоуп. Агәыӷра ҳамоуп Сасрыҟәа иҿыԥшуа рацәахап ҳәа. Иара иакәзар, иҳаиҳәеит иԥышәа изҭаху ишрымидо Аԥсны иарбан раионзаалак. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.